Rabia Rupini. Tei ang Lasung Debbarma. Tabuk chwng chini Garing Products bai swnamjak music video kwtal phaina nai tongo. Takhuk tei bukhuk song jara YouTube nugwi tongnai ani music video rok kwtal je phai tongo tabuk. Aborokno twi ani vlog rogo eba khe ani YouTube channel rogo norok nukna ang jora jora kok sai tongo. Chwng thangnai sal rogo bo norokno saka norok je saimanna jehetu ang Rising Tripura samung tangwi tongo ba aswk jora rok maya ani YouTube rogo video khlainani. Phiyaba chaitogo je kisa misa jora mankhe khlainani. Hinkhe belaino kha tongthokjak tamoni hinkhe tabuk chini Tripura hasteo je music video swnamnairok kwbangma talented young generation ba young siklarok phai tongo. Aboni bisingo khoroksa norok nuino manna ang bai mwnai achukjak, mwnaini kaisa belaino kwtal music video phai tongo, abono twi chwng sukrubwi khwnalainai bini khuktwi tei bini sinimung rokbo chwng nalaiano. Hinkhe mwnaino kisa chwng swngnai je jara nini lukurokno nugwi tongnai jara ani YouTube ni bwkhak tei nini sinimung rok tai nwng tamo music video swnamwi tong tai saboni under o nwng music video swnamwi tong abo kisa sagradi. Ani mung khe to puilani sanai ang khe Lasan Debbarma tei ani kami khe Khowaini. Hingkha hingkhe ani first debut khaimani music video ni bumung hingkha khe Nwngle Ani. Nwngle Ani. Hingkhe aroni singer hingkhe Daudi Raj tei female singer tongo, bini bumung tamo jani mani kisa pokwi tongkha. Hingkhe chwng je swnamwi tongo, abo norok naiwi mannai Garing Production ni bisingtwi, YouTube channel ni bisingtwi. Ang abono ani o video ni link ni tola o ang rwi rwnai Garing Production ni music video ni link. O jaga thai norok subscribe khlai borokni Garing Production o norok nui mannai borokni je mung saka Nwngle Ani. Hingkhe o music video bo bwtwi mane romantic ya phir hit ba mane bahai type ni music video abo? Actually sana thangkha hingkhe abo kisa romantic type bo kwlaio. Acha. Chini abo kisa agini kisa tamo culture no kisa khobwi swnamjakma hai kwlaio. Hingkhe tabukni je chwng tonglaimani chalaimani culture, amono bo kisa twi swnamjagwi tongo, hingkhe amo jotono combine khe swnamjago ta. Hingkhe nukha hingkhe ongkhor khe norok naiwi mannai. Abono bo belaino, bini chwla bo belaino naithok, pura romantic hero haino nugwi ongwi tongo. Kha khlaio bini music video rok bo aswk kheno naithothok khlai ongnai na. Hingkhe norok support khlai di, jehetu chini young generation abo hai khe music video rok swnamwi tongo. Hingkhe borokni je talk show eba khe ba chwng abo norok Rising Tripura bo nugwi mannai, Rising Tripura news channel o. Eba khe ba borokni je Garing Production tongnai, abo ang link rwi rwano ani o video ni tola norok thangwi aro subscribe khlai mano. Hingkhe nayok bai kok samani yagulo tabuk chwng bai baksa heroine tongo, bo belaino ani favorite, norok nukkhana, bini belaino thangnai salo kaisa belaino hit, tamo tongmani hit? Yarwk nwng si top kaisa. Abo belaino, hingkhe tamo hintai bo hai bwrwino sabo girlfriend swnamya tongnai, haiya diba aswk bwrwi naithokno jotono girlfriend swnamna muchungo, hingkhe phaidi bo bai kok salainai, hingkhe sadi nwng tabuk to aswk belaino hit kaisa music video rwmani yagulo haino hai tei kaisa music video phai tongo, abono twi kisa sagradi. Tabuk upcoming music video no Nwngle Ani hinwi phai tongo abo kaisa. Hingkhe okhornai dati no tabuk ko video ro edit khaibiya khoni sao. Hingkhe aboni bagwi da kaham no khaikha chwng. Tamo hingkhe ah jaga o belaino kosto wngkha, tamoni hingkhe satung je next o khaiphuru satung kha o swkang se khaio boto. Satung kha hingkhe twi rogo khailaikha, hingkhe aphuru acting bo kisa ang nervous wng thangkha, tamoni hingkhe dara oko tamo Daudi Raj. Daudi Raj. Daudi Raj sao, atwi atwi wngdi hinwi sao, hingkhe ang bo je wng tei ang comfortable wngya, ang khaimaya wng tongkha. Aro dui tin bar shot mana kha, haino, hingkhe oro khe, do ako nini je muchung twi khaidi hinwi sao, hingkhe ba do khaikha, hingkhe wngjakha, hingkhe abono khaipai phaiwi pura satung mani bokhorok tung thangkha, hingkhe ang lengma haino thangkha, purano hingkhe oro khe ano twi rok khana kha. Acha. Hingkhe nwng nayok to pura kwtal. Hingkhe nwng to at least duita music video rok khlaijak. Hingkhe chwng lukurok bo belaino nono hamjakma rw rikha. Hingkhe chwng nukjao, aboni bisingo Da Odiraj bo singer tongo, jara nugwi tongnai Da Odiraj singer. O jaga o belaino bini khorang kwtwi bai bo rwchapkha. Hingkhe je nwng abo hai next kuno plan de tongo music video ni pore nwng atwi hai kuno khlainai? O music video ni pore to khaina hinwi uansugo je offer mankha hwnkhe ang khainai hai se. Acha, thik ase, abo belai to kaham ni kok. Hwnkhe abo hai kuno funny moment rok share khlainai tei chwng bai je chwng nukjago music video rok khlaina thangkhe belai no funny wngo. Hai atwi ada bishes khlai nayiki rok bai. Jara heroine rok bai belai no funny moment rok wngo. Hwnkhe atwi khe kuno funny moment rok to tong nini share khlainai? Funny moment to je o gan thangphuru gan rok rwchapbaimani abo simi no funny wnglaikha se hwnkhe hai phano je shooting khaina thangphuru to aphuru ang bo serious khe no shooting o bwkha rwui khaio aswk le funny wngya. Shooting o hwnkhe jephuru shooting paio aphuru khe funny no wnglaio mane kok salaio hwnkhe maya khe suka rok hwnkhe o kok khira rok chalaikha moso rok hwnkhe ano ta chadi nai bisi chakha rok hino aphuru satungmani bai ang san maya khuimani phungni bo mai chajakya do. Hwnkhe chwng dati no okhorkha 6ta o no okhorkha hwnkhe bo maya khuikha hwnkhe di borok kisa khira borok ni jani tubulaikha saimaya hwnkhe moso guri bai chalai hwnkhe ang mang bisi chao ang mang hwnkhe dara ni son ta cha sidi ni sao ang. Hai phano ang chao khogwi aborok no ta. Are, kwbangma funny moment rok onglaio music video rok shoot khlai thani chwng ang jehetu Rising Tripura samung tangwi tongo, ang bo onek somoi nugo. Chwng music video onek somoi chwng Athukiri ni panda ro shoot rok khlaina thangkhe chwng nuglai. Belai no mani atwi hai onglai. Hwnkhe belai no bwrwi bo naithok, chwla bo naithok. Hwnkhe music video bo taibo hit tongnai. Yang music video ni tamo hini Nwng le Ani. Hwnkhe je jaga o aswk bwrwi naithok, chwla naithok, song bo Nwng le Ani se o jaga hwnkhe a Khakhlai Borok ni abo super duper hit ongthok. Ongnai hwnwi khachungo haiya de ba? Ta, wngna hwnwi se khaio hwnkhe ba wngmano. Obviously, wngna hwnwi se khlaio. Khaio. Aswk funny rok to khaiya ang, mane samung khaina thang khe ang samung no khaiya aswk se. Aw, belai no bo bini acting rok bo nukha na norok, Yaluk Nwng Top, o jaga rok bo chwng nukha belai no, tamo hwnkhe belai no kaham samung tango bo. Hai kheno norok hamjakma rwdi hwnwi khachungnai. Bo ani khoroksa dol bo, tamo hwnkhe gana gini. Chwng kuduma jora ni simi no sini laio. Hwnkhe jara nugwi tongnai YouTube o chwngno tabuk. Chwng kha khlainai, bini music video rok no eba khe bono norok support rwi tamo hwnkhe norokni support mankhe se bo taibo kaham kaham khlai khlainai. Hwnkhe abono twi khe nwng lukurokno ani o YouTube ni bwkhak twi nwng kunu kokrok sana de muchung? Ang Yarwk Nwng Se Top khaimani pore o duita offer mankha khainani. Hwnkhe abo Gairing Production o sikang no manjak, Yarwk Nwng Se Top khai tong phuru no manjak. Hwnkhe dara song sao kaisa offer khaibiya sa tei kaisa offer tano nini sao hwnkhe borok. Hwnkhe ang thikno sasokha khainani hwnkhe ang gosiliya duita je phaimani hwnkhe akon je borok je ano offer rwo, o borok sao do ano bwrwi phano nai rwdi hinwi sao hwnkhe ang ani dol no masa nai rwkha Rupini no bobo. Hwnkhe tabuk sujaro to Rupini rok ta aswk nukya kho ang bai tei masa nukmani ta phai tongo hwnkhe. Tei kaisa da Manik ni gan wngna. Khorang nini khwna hinmani. Abo bo ano sasokha hwnkhe borok khe o February o okhornai ni sao ta hwnkhe ang to oko Gairing Production se khaibiya kho hwnkhe ba ang khaiman gwlak hinwi sakha hwnkhe borokno hwnkhe bwrwi borok bo maya wng tongkha hwnkhe oro khe borok jen mwnai mankha pho tini sao hwnkhe mwnai manwi khailaikha borok hwnkhe khaimani pore o borok February o video okhorliya hwnkhe ang sakha ta tamo nwng video okhorliya sa ani swngmani masa se okhor sinai hinwi sao borok hwnkhe ba ano naising man bwra se norok hwnkhe aokni sao eko actor bo hwnkhe ang bo jori swkang hinwi sao. Abono aswk nwng bai khainani hinwi aswk nono puila ni simi sai tongmani hinwi sao. Abono chwng kha khlainai nini music video rok taibo hit tongthok, norok bo ani dol no belai kheno hamjakma rwdi, best wishes jano nono hai kheno hit tongthok hinwi. Ar norok jara chini YouTube ani tabuk nugwi tongnai norok no bo koinai norok no ang kok rwjak tongo ba. Rising Tripura jehetu samung tangwi tongo, ang busy tongo kisa aboni bagwi, channel ni bagwi. Tophano gana gini ang jesuk mansa YouTube ro video khlainai hinwi. To khlaino tongo hai kheno, jodi norok jesuk mansak hamjakma rwdi, ani video ni tola o ang kaisa link rwi tongnai, borokni kwtal music video naina bagwi Gairing Production ni, aro thai norok borokni Gairing Production no norok subscribe khlai tongni di, o jaga o music video borokni kwtal phainai. Karon Gairing Production Tripura haste o tabuk belai no hit hit music video rok rwi tongo, kaham kheno swnamwi tongo. So, nono belai belai khe hambai, aswk ano jora rwmani bagwi. Hai kheno bwrwi naithok, taibo naithogwi tongdi, kha khlaio. Taibo chungwi tongdi, taibo ani se naithok, ani se naithok no bisi. Hwnkhe taibo hero wngjak. Ang se, hwnkhe upcoming rogo noro ano bo hero rok nugwi mannani chances rok tongo. Hero wngwi de manno? Mano. Hwnkhe hero wngwi mannai jehetu aswk bwrwi naithok se heroine o, hero wngwi mannai hwnwi sai rwkha ba wngnani chance rok tongo. So kha khlai norok hamjakma rwnai. To, bisi kok saliya, bisi kok sakhe norok jolijaknai se, tamo aswk kok saka hwnwi. Atwi ya da. So belai belai khe hambai nai tongmani bai jotono no. Bye.